السلام عليكم. غنديرو ان شاء الله تصحيح ديال ليكزامان 2019 على طراباج ديال فاكولتي مكناس اس ام ا بالنسبه لالجبر 5 pour tout. يعني عندنا a appartenant à A, on considère la forme quadratique définie par يعني q de a de x1 x2 x3 est égal à a fois x1 carré plus x2 carré plus x3 carré moins 2 x1 x2 moins 2 x2 x3 moins 2 x3 x1. C'est la première question qui détermine la matrice MA et la forme polaire FA de QA. غنحاول نلقاو la matrice يعني MA déterminant MA. هنا عندي باش نحدد MA هنا كندير x1 x2 هنا x3 هنا غتكون عندنا لورون ديالها هو 3 هاد لا ماتريس هنا x1 x2 x3 هنا غادي نجي عندي a في x1 كاري هي a غنحط عاوتاني في x2 كاري كوفيسيون ديالو هو a و x3 كاري x3 في x3 كاري كوفيسيون ديالو هو 3. هنا غنجي x1 x2 x1 x2 عنده موان 2 غنقسم على جوج تولي موان زان لوبوزي ديالها هنا هو موان زان حيت سيميتريك هاد لا ماتريس سي اون فورم كوادراتيك يعني لا ماتريس اسوسيي سي لا ماتريس associée à une forme quadratique et symétrique. هادي بحال يعني remarque هنا قلنا moins 1 هنا x3 x1 x1 عندها moins 2 يعني divisé par 2 غتبقى لي هنا moins 1 ولوبوزي ديالها هنا اللي هو تا هو x1 x3 سي moins 1 فوالا. بقات لي هنا x3 x2 ولا x2 x3 هي moins 2 divisé par 2 c'est moins 1 وهنا x2 x3 aussi moins 1 l'opposé ديالها. Voilà la matrice associée. هنا هذه la matrice M يعني M A de bien sûr la forme quadratique Q في la base canonique B. Voilà. يعني هذه la matrice associée la forme quadratique. هنا غندوز الفورم polaire déterminant forme polaire FA. بالنسبة لا فورم polaire عندي FA de XY est égal يعني est égal à Y transposé de Y M fois X qui est égal à يعني transposé de Y c'est Y1 Y2 Y3 fois M A fois X il y a X1 X2 X3 est égal à Y1 Y2 Y3. La matrice MA déjà
هنا هي A moins 1 moins 1 moins 1 A moins 1 moins 1 moins 1 A. x1 x2 x3. هنا غنحسب هادي غتجيني هنا يعني اف ا دو اكس y تيكالا هنا نخلي y1 y2 y3. هنا تولي عندي هنا a x1 a x1 moins x2 moins x3. هنا moins x1 plus a x2 moins x3. هنا moins x1 moins x2 plus a x3 تيكال. هنا غتولي عندي y نضربها في a x1 moins x2 moins x3 plus هنا y1 هنا y2 facteur moins x1 plus a x2 moins x3 plus y3 fois يعني moins x1 moins x2 plus a x3 égal. هنا غنحاول ندير y1 ax1 هي نشرط دابا y1 ax1 moins y1 x2 moins y1 x3 moins y2 x1 moins plus y2 ax2 plus le moins plus مع moins c'est moins y2 x3 plus moins y3 x1 moins y3 x2 plus a y3 x3 كيتيال. فوالا من بعد ما جمعت يعني لقيت بلي a يعني فاكتور x1 y1 plus y2 x2 plus y3 x3 moins y1 x2 moins y1 x3 moins y2 x1 moins y2 x3 moins y3 x1 moins y3 x2. Voilà la forme polaire ديال يعني la forme quadratique. هنا غندوزو لا كيسيون 2 قالك دوني لا سيناتور اي لو رون دو Q0. بالنسبه ل Q0 نحدد اولا يعني باش نحدد السيناتور و لو رون غادي نفكر في ديكومبوزيسيون دو غوس. فوالا غنحط هاد Q0 كويتيكال نعوض ا بزيرو يعني إليميني تبقى لي موان 2 x1 x2 موان 2 x2 x3 موان 2 x3 x1. فوالا انا نحاول فاكتوريزي هادي. هنا نعمل بواحد موان 2 هنا غندير x1 هنا غندير x2 هنا x3 x3
هنا ندير بلس بلس، ديجا خرجت موان. دونك هنا x1 في x2 هي تعطيني موان 2 x1 x2. بالنسبة ل x2 x3 x2 في x3 avec moins 2 x2 x3 يعني moins 2 x3 x1. voilà x3 voilà x1 x3 avec moins 2 plus x3 في x3 هي x3 كاري avec moins يعني moins 2 x3 كاري. يعني نحاول هنا نزيد بلس باش نيكيليبرها، غنزيد نحيد منها 2 x3 كاري. فوالا انا غنشرط هادي غنطيح في هادي ناقص يعني 2 x3 كاري باش نإليمينيها غنزيدها. دونك فوالا هنا عندي a فوا b يعني باش ردو كاري. هنا إذا كان عندي a b كيساوي a plus b sur 2 carré moins a moins b sur 2 carré. فوالا هادي هي لا ميثود اللي غنحاول نستعمل هنا. هي موان 2 هنا x1 هي x1 plus x2 plus 2 x3 sur 2 carré. Voilà. moins 2 هذه ناقص هذه هي x1 moins x2. voilà هذه نقص من هذه بقات لي x1 moins x2 bien sûr sur 2 le tout au carré عاد plus 2 2 x3 au carré. voilà دونك غنحاول نسامبليفي نخرج هنا تولي موان يعني موان ان دومي. هنا بقات لي x1 plus x2 plus 2 x3 كاري. هنا موان ان دومي x1 moins x2 كاري plus 2 x3 كاري. فوالا يعني هذه او كاري هذه الديكومبوزيسيون دو غوس. هنا بالنسبة لورون ديال هذه دونك يعني غنستنتجو لورون دونك لورون دو كي هو 1 2 3. السينياتور دو كي البوزيتيف هو عندي واحد إليمون او كاري لي بوزيتيف، عندي جوج نيجاتيف 1 2. فوالا يعني السينياتور لورون ديال كي 0. إذا غندوز ل بي دوني يعني لا سينياتور et le rang de Q1. عندي Q1 يعني la même stratégie Q1 de X يعني est égal à يعني X1 carré plus X2 carré plus X3 carré moins 2 X1 X2 moins 2 X2 X3 moins 2 x3 x1. فوالا يعني غنخلي هنا x1 كاري. هنا غنحاول نعمل بناقص جوج x1 بقات لي هنا x2 وبقات لي هنا بلس x3. فوالا هنا بقات لي x2 carré plus x3 carré moins 2 x2 x3. فوالا هنا كيتيكال هنا هي x1 moins x2 plus x3 au carré bien sûr moins نحيد منها هادي au carré x2 plus x3 carré. voilà plus x2 carré plus x3 carré moins 2 x2 x3.
فنخلي هذه محتاج لها x1 moins x2 moins x3 كاري، وهذه نشرها باش نسامبليفيها مع x2 x3 تولي عندي ناقص x2 كاري ناقص x3 كاري ناقص 2 x2 x3 plus x2 كاري plus x3 كاري moins 2 x2 x3. فوالا هذه غتمشي مع هذه تسامبليفا مع هذه، تبقى ليا x1 moins x2 moins x3 كاري. هنا بقات ليا ناقص 4 x2 x3. فوالا لا ميم استراتيجي اللي درنا قبيله في ا بي، يعني الا بغيت نغدا او كاري هي ا بلس b sur 2 le tout carré moins 1 moins b sur 2 le tout au carré. يعني هنا بقات ليا x1 moins x2 moins x3 au carré، هنا moins 4 هنا x2 plus x3 carré moins avec moins c'est plus يعني 4 هنا sur 2 هنا x2 moins x3 sur 2 le tout au carré. Voilà, est égal à x1 moins x2 moins x3 carré moins x2 نخرج هاد الجوج au carré، عطينا x2 plus x3 carré plus x2 moins x3 carré. هنا q1 de x appartenant à R3 bien sûr. Voilà, il y a une décomposition هذه au carré هذه au carré هذه au carré. donc يعني في هذا لو كا السينياتور ديال Q1 شحال عندي بوزيتيف؟ عندي واحد، والنيجاتيف واحد جوج، نو بوزيتيف جوج واحد جوج، والنيجاتيف عندي واحد. دونك لو رون واحد زائد جوج هو 3. فوالا هنا ندوز لا كيسيون سي، قال لك Q0 et Q1 sont-elles non dégénérées? Justifier يعني la réponse. Effectivement sont non dégénérées. عندنا يعني امتى نقولو Q non dégénéré؟ يعني إذا كان عندنا يعني الكيرل bien sûr le noyau de Q est égal à 0. voilà. هنا عندي pour Q0 on a le rang de Q0 est égal à 3. voilà. عندنا كنعرف بلي الديمونسيون ديال او اللي هو R3 يساوي الديمونسيون ديال الكيرل بلس يعني لو رون ديال Q0. هنا هادي تيكالا 3 يعني اوتوماتيكمون هادي تيكالا 0. دونك لو رون نو هنا لو رون قلنا 3، هنا الديمونسيون اوتوماتيكمون بقى ليا 0. دونك ديمونسيون ديال le noyau de Q0 est égal à 0, ce qui implique que 1 de Q0 le noyau ديالها est égal à 0. يعني donc Q0 est non dégénéré. De même, on a le rang de Q1 est égal à 3, ce qui implique que dimension de
N de Q1 est égal à 0, ce qui implique que N de Q1 est égal à 0, d'où Q1 est aussi non dégénéré. La question 3, déterminer une base de R3 qui est orthogonale pour K1 ou bien K1 orthogonal. La base dit que c'est K1 orthogonal ou là K orthogonal point Q orthogonal. يعني بالنسبة la forme quadratique. Donc déjà نوريكم لا تكنيك كيفاش كنجبدو يعني comment on va extraire هاد la base. عندنا كنرجعو للديكومبوزيسيون دو غوس très important. كنرجع ليها عندي Q1 de X déjà لقيتها يعني sous forme de 3 carrés l'arrondissement bien sûr les 3. عندي شنو كندير كنجي هنا كندير اللي داخل الكاري كنسمي هنا هي x prime 1 qui est égal x1 moins x2 moins x3. Voilà. On dit x prime 2 qui est égal à x2 plus x3. Ou finalement x3 prime qui est égal à x2 moins x3. Voilà. Et là, la matrice Q. Cette matrice est la matrice représentée Q, la base duel. On dit la base duel, il y a x1, x2 et x3. Et là, on a la matrice il y a 1. Là, c'est moins, oui, moins 1 et moins 1. Là, 0, 1, 1. Et là, 0, 1, moins 1. Voilà. Il y a la matrice de Q, c'est la base duel. Là, x prime 1, x prime 2, x prime 3. Voilà les coordonnées. Et x prime 1, la base duel, x prime 2 et x prime 3. Maintenant, pour déterminer la base orthogonale, on va déterminer la matrice la matrice P dans la base dans la base E. E1, E2, E3. La matrice P, c'est une matrice de passage de la base de R3 vers la base de pré-duel. On dit E1, E2, E3. On a là U1, U2, U3. وتكون هذه هي اللي هي K1 orthogonal. Voilà. Maintenant, pour déterminer P, c'est une matrice de passage la base de L3 vers la base canonique de L3 vers la base antiduel. On dit P à quoi est égal? Est égal à moins 1 Q moins 1 transposé.
فوالا هادي لا تكنيك اللي غنستعمل. انا عندي q moins 1 est égal à 1 sur déterminant comatrice de q transposé de q matrice. Donc p transposé de l'H كامل وغيصير 1 sur déterminant في comatrice de q. Voilà, et pour déterminer p, il suffit de déterminer comatrice de p. Une comatrice de q est égal عندي q هي قلنا هي واحد ناقص واحد ناقص واحد زيرو واحد واحد زيرو واحد ناقص واحد. دونك بالنسبة للكوماتريس